Ubwansu bw'omugusi rukerio ya Baibuli. Mano mwancho murigere rwegeta seni kya Ndizi TV na bw'obwansu bw'omugusi ekerogenderete kubwatia emirubiri getaseni kiga gukwarigania somurubiri obwo komenya okuyawe no murubiri otukumirana n'abamanyi bamarwire ao nabo gemechando ao eyo erase mibire ya mwanya bantu eryo batosemia manke igoro ya murore yega nabo igo emechando nanene batumanya naki bakubwenya emechando egekero monto yaike ire na orwari roburire naki bakuru oburwari bwabo naki bakuru obwenya na mono chinchira cyo wetanga kurwa sokonyora amorore yega uno mwancho muringo kwarigania be kugusanga n'intwe komwere asumurubiri yega we no murubiri okoretwa sore na inche Evelyn Osero ekerongo kwarigani obe kugusanga na intwe gwika omwere chinga kikigandete komwari bagaria beno mugeni gwiri tkoria rero eria bega kwemanyekani atumanyere ningo na ndenka iga agotoka erio tobeto kugenderera no murubiri karibu sana se studio nabo kumanyu mwancho murigereria rieta ryao nkieka gukora na ndenga iga gutoka. Asante sana Evelyn. Asoko ndangiriro tunyare kugamba amangana yega afya na gusomia abantu baitu. Asamalieta nchenkoro ku Dr. Gelda Mokeira Nyamache igonde family physician. Igongo toka gaiga kisitaoni ase facility koro ku Milestone Medical Center. Negasiane no kurwali amaroira gutoka ase familia wao kuchakira sabana paka sabanta banene. Karibu sana asumurubiri tkoria rero. Asante. Abono burire mboro mono gwatera no munyagitari okurigerera mona maroira ya gutoka ase chiamate ase chi family. Ari tkoria ndete tukwanira burire bwa heart attack y'abantu abange babuigure ngo igware heart attack kurinde bantu mbamanyetia mange kubwatikana no burire bwiga heart attack kero kende no toeresere gusotoerera asubwime heart attack mburoire kyowiga. Mbema na seri sware ririgia ntaraira nerinte tukora gotebinga ehatinge ntoki egera abantu baitu bamanya komanyanga karo togoteba heart attack neke mukere kito kwanera asumubere nende gasia ene ona heart neke mukerige kerase egekuba mege kobera egekuba ime nenda seke gusie tukeruka enkoro negasia no koira manyinga sikora chi ebimubinda asumubere inere gasia nene one karo togoteba heart attack igeminatinga ekemokerige enkore kenyene kianyoriro mochando no mochando ega igore bwa manyinga gutaika kerase ase kemokeri kebwenere tokonyora manyinga one karo getari konyora manyinga Evelyn moika toli gosoa kerase wana wacha kwanyoranga asegeta ase kemokeri totebe akure kera manyinga alitayo totebe karo kemokende gyonse mubere karo getabwate manyinga kemokeri gegucha gyako so ekaro togoteba heart attack na botomine tigo so asobwenge nenkoro yanyoriro mochando konyora manyinga no moika kerase wana asegeta ase enkoreri ako so yasinyo kolega sia emne bwene tagokora kero kende ngigunda abantu bateba buna abantu konyora bako bwato no bureiro bwiga n'abantu abanende gusibe myaka menene na mayino gusonde bwese na bakonyora bureiro bwa tataka ase myaka ya itire gochimaega ntoirete mono sana nga oburero bebuguchasa abantu emyaka ya chire totebe our senior citizens bono gochi 60s gochi boroiga lakini bono rende Evelyn matubugi mabwa chinchiri na echindagera chia chinchiri ono konyora marira ali to akabugire ngo chara ase myaka eri gochi igoro rero bona chire no konyora young people abantu baita bake banyorira marira ali so tinte tigoteba ngalasi momonta abe myaka menge naliara nyora heart attack igonte togotebanga kulingana na style yobugima enchiro monta komenya bugima bwae na ari at risk
konyoru borwere bori bwa heart attack usomo chando olibwe heart attack bono nteto tumanye bintu bi amarwira ayo akwirira umuntu konyora heart attack naro nteto kwanira so wime ne bintu binde byonsi biri bikogera umuntu anyora uburwere obwiga. Okay. So again nene kabisa yeko sababisha sekora to montaña oro mochandori emekieli amanyi ngome to mukibwa amanyi ngaigonge e pipe. Yes. The pipe numente sana kinda tebe pipe ase ikagusi ekini omukibwa amanyinga no bwene to gutwara enchira yaire eigogete chinga kichionse one karogo chakwanya lange nchireri gento gya chire kya blockere ose kya retrenga omochanda manyinga ali gweta buya it means manyinga ali tali gochweka sabwene te gweka buya wono nkige kogera omokiori onyore blockage eri togokwana ebintu mbiro tokoroka lipids aseke gusinda tebe bitinya samanyinga ime so kwanyore bitinya biri with time bigocha byanje tegocha byabera so mokiori ime byarosi totebe mune lining geteime gabona one lining eri mune konya kogenda mokiori nchera konya kobere enke alafu chinga chinde kwacha kwanyora bono lining eri ya rutoro chamanyinga nkonya guchali na pressure nyinge bona ucha ne chinguru chinyinge sengenchira nenke ate tali arosi njerenge muna machache anyole bone nchira ya birenke weke pressure be nyinge ose fosi nywe nyinge kwanya rabone line nyeri ya rukorwa sinya sichiri karo ya rure ya chamo ya block one that is the main thing you cause egento kalitokoroka heart attack. Okay na mono kigego chakiareta e blockage yori litanga ntotebe omonto kulingana no obugima bwa yamenyate gose chindagira agotumia ebitinya byabeire bingaso mubere karo byabeire bingaso mubere biro biri bigochia byabe bibe byachaka ko accumulate nasi byanje to accumulate binge ase emekieli amanyinga ina the main thing na gusangana na igongo chole kwanyora abantu abange babwate emechande itotebe yenchira yo komenya osokuragira gokorete problem eyo ngochore kwanyora nende mbabwate omochando muno yo pressure blood pressure nyakwanya ko goborere bokoro ku pressure kwa goborere bwe sukali so ebintu ebyo spinabo bigocha bya menta likelihood yo konyora omochando ori bwa heart attack kero kende begento gero neigura abantu bagoteba muno stress ko umuntu abate stress depression ni mwirire konyora uburere bwa heart attack. In fact nabeko mwirira because no rocha karobate stress karobate depression umabero ngo choro produce into biri ndatebe stress hormones na stress hormones chiri chigo cha menta omochando pressure kwenda igoro blood pressure yagenda igoro ona karo blood pressure igoro manyete right means amanyinga pressure nero yani ndatebe akweta with more strain telimuna monto kawaida mnabwendete gwita so in case monto likabwate plaque likabwate lining litwatebera ali ase ncheri amanyinga because pressure ere nene of course goika echiko koru osegotogoru koru ati yalenge increase chance eliyogo block ya manyinga taita so ebina biro bin contributing factors so kende gansi ya comment mochando pressure togotema gotemanga tuki avoid egere nkementa risk ya konyora heart attack abona heart attack ubigekero bwatiro umuntu mugobuko bwatamo basukana igo gose ebyorokerera imbirororekero umuntu arorera so mubiro yo gusachakire kuigwa so mubiro ye nali yakumanya buna kero kende nguchinde konyora umuchando yega aguye ngoro irinda bega kuwenda usina sine gitari abega konyo one birorore byorokerera imbiri byebika. Okay. Elinari swali ligia sana Eveline because abantu abange bakubuganga heart attack gocha tumo mobasokano igo obo mane mboringa ngochere mobasokano lakini naende ngocha ore kwanyoranga ebintu mbiroro birakorokinga omonto yega gusencho manyana ninchenyore heart attack egento gitangani naende kere the most common okonyora ndatebe chest pain ege kuba
koi bororo ne nchira yo bororo bolimbole totebe characteristic mbonge bororo bonde kwa kawaida omuntu akoiguga into kerito koronga pressure yani akoiguga gekuba nkeli kwe yana nkeli kwe gokabuya mna kewente koigoka na koira namna kewente koirano egento kende kwanyoranga obororo boli borobo obororo sana mboli bororo boke so nabo bogochaka ngora lakini boagendera bokonya comment kana endege ntokendo kwanyoro obororo boli mono bokoba asege kuba bokoba more towards the left ensemo yokobe so nabo kwegunga guchenjere yokobe na kinaba okwegunga koboke kwali to agosi kwegunga koli comfortable kwegulire kundi bwate amaumivu gete ebigoti gochense yega so karo kwegwe bintu munebi nabo kwebolinga ninki mbuyogenda somo nyagitari egento kende nendege gochakya yakorekana nende kyagera abantu baraira chinga kichintambe kwenda somo nyagitari banya koigunga ni heartburn ndatebe na kitogoteba amacha ekiongoreka base no montonya koigunga egento nkirase gikubaye konya kumuchanda obuga maybe nerira boli ali etegoro takomanyanga maybe no mochando oli ochakire gocha so ekaro koigwe bintu munebi mbuyogenda so munyagitari ogoligerere gunga enkoro ya gombiere gusene hata atakitaite gocha asante sana daktari nteto turagenda so mukeigo tusiba mache ndeto koira na togendere gusanga amange asante mwanje umurigerere bono nogenderete koigu nigo togenderete gukwanira iguru y'uburire bwa heart attack na daktari abirega gutwerera utumanyire na heart attack no burire bure ase nkoro nikimeke mokera sububere kire bwategasi ose bwategasi yo wetia amanyinga gocyase cinsembo cinde cy'umubere na mono birega gutumanya na mpinto kiebi bikwirera umuntu anyore uburiro bwiga bwa heart attack nebyorokerera imbiri bibekera umuntu acakire korora aborerete kugenda senyagitari mapema ili abega konyora obokonyi bwa mapema tabasa gucandika asama tukari busio kuri ndwikira gani tetengenda se togenda sumutumo ko tukwira na ndogendere kuigwa mange iguru y'uburiro bwiga Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi neji county chitoetanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu uomogusi Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako nibirore magiga yogo korenga na kumanyumu chando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo esetingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
mwancho murigereri bone keronta itugo kwarigania ritogendere gusanga mange keratogendrete gusemiwa iguru y'uburoire bwa heart attack twabere tukumanya uburoire boiga ekero bononta ituko mwariganire ninde daktari abega gotwerera bono yanyarikanira umuntu uyu onyorire uburoire boiga ukira senya gitari na kibarago bakumurinkoria na kibakumubo wene usimbu wene wena kibakomwa na mono na kibintu bibiri abantu bwente gukora eryo gwetanga kurwase okonyora uburoire boiga ubona ndengo kwarigani obeko gusangana intwe gwika omwero karibu tena daktari. Asante. Wabere gutumanya mange guru y'uburere bwa tata kanene watumanyira n'uburere buna buko bwata undi bwensi na ndembu yakera bumeta banda banke bamayete n'uburere bwa banta banene akurende mbu yaso gutumanya ekyo abono enje abanta banke ngo kibare mbakumanya iguru y'uburere bwa heart attack nende mboro bukuru ku cardiac arrest mbamanye ti a difference nereye use tofauti nereye gati y'uburere bwa heart attack na cardiac arrest kakene no twererake. Okay. All right. Tumbi amano Eveline. Heart attack mna nale goteba. Nese mugete ase nkoreri atari konyora manyinga bona asali akule totebe tissues chirinchi nyore timbe obuya bono a part of it ya kule yeah bono ekaro egokugege mono na bokonyora ya kule a bigger part ya kule enkolingi maboni kase arrest esinyubono kolegasi okay so ekaro togoteba ebinte bibere inere tofauti aya matogoteba na asegete atanyorete amanyingari neyende enkolengi mabono yanyorire complication inga teligokora gasi eze singencha amanyingari ataikasi kerase usegento gete gyakolekana enkolengi mayasinyugo okolegasi mne bwente okore ne gasi ayo maite no gopampi genge pampi ya match kirensa ebwene toko koigokana gusigika igono kuno whatever heart attack kuiruru umuntu onyora cardiac arrest na be koiru umuntu anyore cardiac arrest rende gakonyora cardiac arrest na bera moite which is one of the complications bono toratebe okay sawa asante bono yanyarikanira umuntu ubwatiro no bwa heart attack ukira senya gitari bunaye mono mumanye ogusoko rigereria mangana amarwere bunayega nchira kimoko bwatu simbitambo biro kibirimo ko bwati erioko murinko ya mwamanya guseburiro buna bwabwate so egenti gitangani akaro montago chene gitari nko mabori tora maswali gite ose twabori omuntu oli omuleta naki inke kiaba ndi achagete koiguga gento gete so akaro tokobori amaswali ali monya gitari nkonya komanyare nga most likely kega ne heart attack ose pneumonia ose nenda ose kende so amaswali ali munakoborigo abwento konya konya iraneri na indo iraneri no bumaene osonya ne roko abo monto iraneri no bumaene na indo nya kabwate mochando onde onya geko nyale kanote bana mapemanga nyagito yiga gosencho manyene nimenyete no burere bwa totebo burere bwa pressure ose burere bwa sukari ose amalio go gitenaro rongo tumeka kera lituko twamanyana mapema alafu gento ya kabere omanyagitari botambe kara gukwanire wikagupime agotebi rustianga akobeke gitandali akorigerere mubiro agupime koru usually togotaba head to toe mubiro korugoro bakanse korende nabo chinsa chindo konyora ngekerere emergency muna ya attack emergency meeting yani no borwere bwachire bwango nende turochinga no borwere bo ninde tukorwali bwango nabo konyora chinsa chindo munyagitali focus yase ebi mubiri bya moyimo ukakoli chidalili gete korora ngikera korekane and then koruororo chi test njiro bono togokora chi test ni bipimo biri togokora so mubiri ntubwate bipimo chene ibirase ekaro togo chase burere bwa heart attack ntubwata amanyinga tokorusi twaligerere enkoreri ometekare ekonyora omochandori nkorilisiere ebintu gete bigotoro kiasa manyinganga igo biarwase enkoro to amanyanga yaumire
kwegure twarigereria ebitinya ase omobere na kibire twarigereria omonto oyo amanyinga aya ase omobere generally na kiare na isaine narense na binto binde bo twamanya kurigereria chibicha nchiroro togwaka ase enkoro mete igenge nagotebia inge mune pump naende gotumia egento nkoro tokoroka electrical activity inge mune stima iga yani torateba so ebicha neroro rigwa kutwarigereria ng'a epampu eyo style ekogenda rhythm yaye nkogenda ere mune bwente kogenda gose kende gia chenchiri twarigereria size yaye na kiere nkoro nemanyikanite size yaye ne bwente koba tokora igo yabe enene gose ase narororo ebimbete ncheragete na imene bwate chiroom chiaye chinsemo wao chinsemo chimbuye chire so ena bintu togocha twakora riri muna togokora ebintu ebinende ishori bigokorwa ngosane kiagera heart attack na emergency muna bigendererete omorwaire ori nkonyora ore oirwa mariogo gete riogo ritanganito kwa barere ba heart attack no riogo rikoroku junior aspirin junior aspirin ni riogo rigokonya sana because rigokonya manyinga ritaba clots nchiba yani tabwatana mono twamwana riogo rinde tokomwana embeo oxygen because okonyora omonto ori egekuba ke mobwatete asinyire kweyana so asenga kiibona embeo yabe riogo twamobekera riogo twamobekera amariogo ya pain taigu obororo twamanya komo amariogo ya bintu binde toranyore korwa test chiri bono ninki kiarenge onya ne sukari ire igoro onye pressure ibintu byonse bibona twachaka kubirwali abonekero mwamuira omonto yiga amarore yiga ama marioga yiga mwamugweniri kero kendo onyorire change neroro rochireka nabwenerete gochi clinic gusega kunya marioga ariga nainde ogwenire bono taga bwentu kwira nasinya gitari mutambe karo monta rwari goborere bwa heart attack wekatomo clinic asiki oborwere borie karo monta abanyorire eminetri tangani egento nkiro kiagerete akanyoro borero so nto bwendete to follow up gostomo bwati tororenga egento keri twachakire gokerwali na kia correspond go chi treatment mbuya go sento bwenta go change kende aya apart from that nkonyorore nga attack ngochere yareta yatiga emechando gite go complications gitaso mubiri so gwe komonto igatomo gendereria mariogo na ndito gendere ko mubwati tororenga na kia correspond go skende nkaroto bwenta go change so aso bwenge ondo bwense kararwari go heart attack na bwenta ko ira na clinic ko wati na mno manyagitali yo ya moeresa bonte to so essence mo ya complications okay complications chuborere bwa heart attack the worst complication yuko happen ngencho maybe totebe monto tachit konyora chinga kichisa inaike nyagitali go tachit komanyanga niki heart attack na bibi to monto death ngochere ya kolekana kolende kano monta ikire nyagitali orwaligu twatebanga heart attack eri abire managed buya either nabako bwena osatigale ne bintu totebe nkore eri bono terugo chugwaka amanyinga ali mna bwento gwaka inyora asegete naroro rakwete sengenjo konyore nkore eri tanyore ti moiko isaine wana somo biro igoite kare kimo gyakure yakure nkeri koirana meaning asinarora senkoreri kurwabo bono gochibosio atari gochikoba muna alenge kurweli kale so nabona bagocha affect ebintu binde totebe rhythm eri enkoro mune bwento gwake pattern eri yae kwanyora chinza chinde na begocha ya change kaigule na abukare na gotebinga enkoro ne bwate ime yae ne bwate chisemu wao chisemu chiri nabo konyora manyinga ali style nero rako gende route nero ragotumia one route eri akara kwenda gochia kwanyora inchire ya siekirwe ya igokire nini wana totebe bintu biri bikoigora na gosieka tobire mna ne bisieri getega one karo montanyorire heart attack totebe ebisieri biri na bibi aba maybe bitachit konyora manyinga isaine byako it means bono manyinga ali gochiko weta buya bono kurwa na bwena always egento nkero ge gochiko be kasoro ne pattern yori na manyinga ali aweta
omweli oyo ntobwate enkoro nibwate totebe egento eyanga nebwate egento muna eyanga iga ere round konyefunika round iga bono sometimes okonyora ng'ekero heart attack yachire eyanga eri nero ekiara nenideti oxygen konyora mbi oxygen eri njarengo nero yacha yanyora bono omochando oli bono bwameke eyanga eri tekoba flexible mune bwenderete koba tegokore egasi yaye mune bwente gokora so twachaka konyora egento gikoroku inflammation igenge bono muna toratebeki ogosalika toire no gosalika gitego chayanyora bono tegokora egasi yaye mune bwenerete bono china complications nyinge togocha twanyora asuburire after montaro alire burire bwa heart attack iranyarika n'umuntu otwarira uburire bwiga for long bumwirire konyora stroke oborero nabo kwera konyora stroke lakini ntete kumanyinga stroke na heart attack ne bintu bibere tofauti karo togotabe heart attack cardiac arrest togukwana gore ekimo gekoro kwenkoro ekigotokase egikuba ime karo togukwana gore stroke egotokwana gore ekimo gekoro kwobongo obugo gotoka igora omotuime so heart attack nabe ebembe bone komanishanga tochiti konyora manyinga goikase bimwe binde kyara nkoro mbora nere go pampa manyinga gochiase obongo gochiase chinyigo gochiase kirase bona karo binte bitali konyora omanyinga buya mbiri konyora mweka buya meaning bona ina bokonyora stroke bono kero kende binto kibiri omonto abwenerete gwetanga koru gokora erio bimokonye tachi konyora oburoiro bwiga bwa heart attack na ndekero yanyarika ko gwatumanyire binto kibiri omonto abwente gwetanga koru yanyarika niro omonto ikire konyora oburoiro bwiga nagenderete konyora amariogo binto kibiri atabwenerete gokora gusichindagera nchira atabwenerete koru ekoria ire kweneke buno oburoiro bunende mburi uchikumwiranira asumubirohe gentunda gotebi gitanga nende kya muhimu kabisa gochia somo ntonyoriro heart attack ubwenire noli otaranyora heart attack utaita ko reduce chances cha chigo cha konyora burere buri egento tokoroka lifestyle enchera yo komenya ni bwate binte binge tochakere ndagira tokori rero torocho bigima bwa chenchiro konyora time teyo yo koruga chinyenyu nini so twali chips twali sausage esengento sanchi otore na haraka igere ready ya lakini bintu buri kartokoli bibwata mafuta mangi bibwati egento tokoroka fiber isaina somubere bona yamentekana ebitinya biri byanya komentekana samanyinga ime byatoretere riski rende yo konyora oburwairo okay so diet is the first important thing the second thing physical activity exercise amazoezi rero njotore bwango tokorine boda korwa gochiari gosegali gosebintu muninde engaki yekirebo lakini ende karoto gokora igo etokori no mobero ito opportunity eri yo gokora ebimo amazoezi ari karoto gokori enkoro nkonyorere opportunity yo gotoma amanyinga ari gochikirase korwa gochiase ebimo byonsi so that tonyore omoika kirase egento kende as a lifestyle egento koroka stress management stress umete kero monto na bate stress timeti onde naro rota bate stress aso gimo lakini stress nero rasi kero monto li swali ndiringa na kyoko manage stress yao boneka rota likonye manage buya yanya comment kana ya toretera emechande iyo ebintu binderende no kwanda somo negitali goko igunga mobero otolibuya menyoka somo negitali nekyo mwelio chitoro rero togokora chigasi nyinge twarara chiza ibere sato gakirara 7 to 9 hours ya sebituko nalio mobero urabe healthy ibina byo bintu turakore gotema ko reduce asante sana daktari asobo semyobuya ngagete no numwanchi umurigererio risko gari oberga wesemya manga umanyire gikira gwento gokora erio wetanga kurwasi okonyora uburero bwa attack asante sana mwanchi umurigererio bono aiga no twekire omwerio obwo muroberio buna twabire togosemwa manga iguru y'uburire bwa heart attack twabire tokumanyiwa ningikeri tubwena togokora anene kurwasi ugwetanga konyora uburero
rubega rero murobero koretwa sore menche embalino sero.